Oh. Troszkę. Big fish, very nice, and look at this one, ไข่ปลาตัวใหญ่อร่อยมากมี2ตัวครับมี2ตัว and liver very delicious food. Salmon boiling today. My dinner.
Very nice fish. Okay. Have a nice day. Bye bye. Yeah. My food is finished. Potato. มันฝรั่งนี่mölja, torsk, cod, platt-torsk, onion and liver, and here is ไข่ปลานี่ไข่ปลาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ2 ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ครับนี่อร่อยมาก So I want to enjoy my food, my dinner. Right now it's late, but it's okay. Yeah, okay. Okay. โชคดีครับ Okay. Smells very good. Very, very good. ส่งชิ้นปลาครับ มันฝรั่งไข่ปลาตัวใหญ่ครับมีโอเมก้า3มากหอมอร่อยมากโอเค very delicious very delicious very delicious yeah huh.